Григорьевич, дорообо. Дорообо. Пожалуйста. Гаврил Григорьевич, дьэ, анаан-минээн бу студиябар ыалдьыты кэлбиккэр улахан махтал. Саха тылын хайдыытын туһунан маннык эмиэ атах тэпсэн олорон эмиэ салгыы кэпсэтиэхпит. Уруккаттан бэйэбитин билсэбит, онон дьэ ирэ-хоро кэпсэтэрбитигэр ыҥырабын. Дьэ, эн институту хаалайаҕын? Туох диэн ааттаах? Урут биһи саха филологиятын факультета диэн этэ, билигин була институт буолан турар. Дьэ, ити аатын суолун уонна хайысхаларын бу каваастаах аачсыбытыгар кэпсээн биэрэр. 2010 сыллаахха Саха судаарыстыбаннай университета Хотугулуу-Илиҥҥи бэдэрээлинэй университет буолбута. Ону бары бэккэ билэр буолуохтааххыт. Ол уларыйыы түмүгэр биһиги ити сахабыт тылын уонна култууратын бакылтыата үнүстүүт буолбута. Ол аата Арассыыйа Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттарын тылларын уонна култуураларын үөрэтэр кыһа диэн буолла. Ити аатыттан да көстөрүн курдук биһиги сыалбыт-сорукпут кэҥээн биэрдэ. Урут холобура саха тыла эрэ диир буоллахпытына, билигин бүтүн бу Россия хотугулуу-илин өттүн көрөн олоробут. Уонна онно баар тыллары, култууралары сайыннарарга үлэлэһэбит. Анал идэлээхтэри бэлэмнээн таһаарабыт. Холобура ити 2010 сыллаахха биһиэхэ хотугу тыллар халаалары холбоһон биэрбитэ. Онон биһиги ити эбээн, эбэҥки, чүкээги, чукча, долган тылларын эмиэ үөрэтэбит. Ону таһынан бу үнүстүүт буолбуппут биһиэхэ элбэх кыаҕы биэрдэ. Ити кэҥээтибит. Биир курдук онно холобура бу 10 сыллааҕыта тур айан уонна сервис хаапыдырата диэн тэриллибитэ. Ол аата туризм уонна сервис эйгэтигэр эмиэ биһиги анал идэлээхтэр бэлэмнии олоробут. Ити курдук кэҥээн иһэбит. Аны туран биирэ этиэхпин баҕарабын. Ити эн үөрэммит хахаҥ халаата бу хас даҕаны тэрилтэҕэ тирэх буолбута. Ийэ киин буолбута диэн этэбин. Ол курдук холобура биһигиттэн уйулҕан үстүүтэ диэн төрүттэннэ. Аны туран буоллаҕына Өксөкүлээх үнүстүүтэ диэн баар буолла, Олоҥхон үстүүтэ диэн баар буолла. Ити күнүнэн ити биһиги бэлэмнээн таһаарбыт дьоммут уонна уһуйааччыларбыт. Урут били халаалар диэн баар буолааччы. Саха халаата диэн бу культурология халаата диэн билигин хас салаалаахыт? Билигин халаалары буолла маннык көрөбүт. Тоҕус сүрүн хайысхалаахпыт диэбит. Тоҕус сүрүн хайысха бар. Ол иһигэр итээн этэр хаха халаата диэн эмиэ бар. Ону таһынан өссө ыччаты кытта үлэ диэн туспа халаа күүскэ хайдан эрэр. Тур айан халаата диэн бар, сервис салаата диэн бар, эти хотугу тыллар халаалара диэн бар. Ити курдук култуура халаата диэн итинник тоҕус улахан хайысхалаахпыт. Хөп, онон ити көрөргө курдук биһиги кэҥээтибит. Онтон ити тас эрэгийиэннэттэн бу Чукоткаттан буоллун, Сахалинтан буоллун, ити эттиҥ дии, илин өттүгэр көрөбүт диэҥҥин. Төһө элбэх оҕо кэлэн үөрэнэр дии? Итиннэ биирдиилээн оҕолор кэлэн үөрэнэн бардылар. Үөрэхтэрин бүтэрэн холобура Чукоткаҕа бэлэмнээтибит, Хабаровскай кыраайга бэлэмнээтибит. Онтон да атын эрэгийиэннэттэн билигин кэлэн үөрэнэ сылдьаллар. Онон кыралаан да буоллар идэлээхтэри бу республика таһыгар бэлэмнииргэ эмиэ көмөлөһөн эрэбит. Уонна бу тылы харыстааһыҥҥа, тылы сайыннарыыга биллэн турар бу хотугулуу-илин өттүгэр биһи киин буолабыт. Улааты Магадан, Хабаровска, Чукотка айын өттүгэр бар аҕыйах сааннаах омуктарга биһиги көмө тирэх буолабыт. Хүбэлиибит, амалыыбыт, бииргэ тэрээһиннэри ыытабыт. Онон ити көрбүккэ курдук үлэбит эмиэ үксээн иһэр. Аны эн бэйэҥ интэриэһин туһунан дии. Эн бэйэҥ бу билимҥэ интэриэһиҥ олус киэҥ эбит. Сайтка кэлэн көрбүтүм онно. Ити тылбаас да диэн баар, тюркология да диэн баар, лингвистика диэн баар. Бэйэҥ научнай үлэҥ туһунан билиһиннэр. Тугун дьарыктанаан тугу интэриэһин кэнники кэмҥэ диэххэ чэ. Мин бастаан туох диэн таһаалым. Урут сүрүн интэриэһим туох этэ? Туттулук стилистиката. Улаата? Улаата бу саха тылыгар араас истиил баар дии, биэс истиил баар. Ол онно дьэ бу тылбыт өспүт хайдах туттуллары диэн ону кэтээн көрөр этим. Ол онно хандьыдаат буолбутум. Официальный стиль диэн кэпсэтии стилэ. Кэпсэтии стилэ, уус-уран стиль. Онно хандьыдаатка дьыала, билим стилэ диэн хандьыдаат буолбутум. Онтон кэлин буоллаҕына ити элбэх баай хайысха чинчилибэккэ турар, үөрэтиллибэккэ турар. Ол иһин биһи аҕыйах баайбыт. Бу саха тылыгар үлэлиир учуонайдар. Онон олох хаардыын турар хайысхалар бааллар. Ким даҕаны тутуллубатах хайысхалар бааллар. Ол иһин кыһалҕаттан дьэ били нууччалыы сахалыы тылбаас диэҥҥэ эмиэ киирэн ылабын. Литература критика диэҥҥэ киирэн ылабын. Ону таһынан өссө бу кэлиҥҥи кэмҥэ компьютер лингвистиката диэҥҥэ эмиэ холонон эрэбин. Уонна түүр тылларын эмиэ кыралаан чинчийэбин, тэҥниибин. Уонна ити тылбыт төрдүн төбөтүн быһаарарга эмиэ кыралаан холонобун. Ити курдук. Ото компьютернай лингвистика диэн ити тугуй? Ити олох хаҥа хайысха баар буолан эрэр. Икки бу үөрэх хайысхата холбоспута диэн өйдүөххэ сөп. Дьон өйдүүрүн курдук этэр буоллахха информатика уонна бу тыл үөрэҕэ манна холбоспута. Ити нууччалыы междисциплинарный диэн ааттыылар диэн. Ол оннук ити хайысха сылдьар. Онно биллэн турар бу туох сыыппара өттүгэр эмиэ билиилээх буолуоххун наада, тыл үөрэҕин өттүгэр эмиэ билиилээх буолуоххун наада. Ол оннук идэлээх киһи олох быстар аҕыйах. Ол ол дьонно тугу гыныахтаахтар? Сыаллара хоруктара ол тылы компьютерга киллэрээһин мин тобурсузук эттэххинэ. Ти буоллаҕына чопчулаан этэр буоллахха массыынаны үөрэтиэхтээхпит. Бу тылы өйдүүргэ, тылы ырытарга, тылы чинчийэргэ, тылы туһанарга. Ити өттүгэр мин бу уонтан тахса сыл үлэлээтим дьиҥэр, биллибэтинэн, көстүбэтинэн. Уонна ити татаардары көрөммүн идеялар этим. Тойда Татарстаҥҥа хаста да сылдьыбытым. Халаныын кытта бара сылдьыбыппыт. Ол онно көрөммүт тоҕо биһиэхэ буһуоҕуй диэнтэн хаҕалаан, холобура корпус баар кинилэргэ ити улахан корпус, саха тылыгар эмиэ оннук корпус баар буолуохтаах. Оттон корпус баар буоллаҕына, ырытыллар кыахтаах буолуохтаах. Ол аата аһаҕас уонна бырагыраама үлэлииригэр сөптөөх буолуохтаах. Ол иһин биһиги туохтан хаҕалаабыппыт? Чуолаан бэйэм бэйэбин эттэххэ, бу база данных диэн нууччалыы сөп. Ол оннук курдугу оҥорон хаҕалаабытым бу сыһыарыылар хомуллубут сирдэрэ диэн өйдөбүл баар. Оннугу оҥордум. Холобура бу тылы уларытар сыһыарыылар диэни оҥордум. Бу саха тылыгар, ааҥыл тылыгар, нуучча тылыгар бу тылга баар халыыптар хайдах бэлиэтэнэллэрий, туох суолталаахтарый, ону гин быһаардым, чопчулаатым. Улаата маннык диэн этиэххэ сөп. Компьютер болдьох бэлиэлэрэ өйдүүр. Улаата хас биирдии сыһыарыыга анал болдьох бэлиэлэри толкуйдаатыбыт. Хороҕор дэттэн бааллар этэ. Холобура атын омуктар эмиэ тутта сылдьаллар. Ону идея курдук ыламмыт тэҥнии тутан итилэри туһанныбыт уонна бэйэбит тылбыт аһара баай. Блин, атын омукка баар биһиэхэ да баар, кинилэргэ суох эмиэ баар биһиэхэ. Онон ити элбэх баа чопчулуур үлэ барда. Ол түмүгэр ити эппитим курдук хомуур. Ол аата түмүгэр бу үлэ онтон хас таһылы быһа барыа буоллаа биллэн турар. Түмүгэр ол аата бу компьютер диэххэ буоллаа. Массыына хахалыы өйдүүр буолуохтаах диэн да. Өйдүүр буолуохтаах. Ол аата холобур билигин итинник кыахтаах омуктар холобур нуучча омуга, нуучча тыла Яндекс диэн холобур масна умнай өйдөөх масналаахтар дии. Кэпсэттэххинэ эппиэттэһэр. Оннук курдук буолуохтаахта. Оннук таһымҥа тахсыахтаахпыт. Ол аата холобур били умный дом диэн баар дии холобур чайлан баһалыста туохпун телевизорбун холбаа диэтэххинэ холбуур дии. Оннук өйдүүр буолуохтаах дии. Ити эмиэ киирэ сылдьар. Эбэтэр буоллаҕына хаҥарбыппын кумааҕыга түһэрэн биэриэхтээх. Оннук Аны тылбааска эмиэ орууллаах буолуо. Тылбаасчыт эмиэ баар буолуохтаах. Ити холобура Яндекс тылбаасчыт баар дии. Ити холобура биир хайысха. Google тылбаасчыт эмиэ баар буолуохтаах. Ону таһынан бэйэбит холобура туспа үлэлиир эмиэ программалар баар буолуохтаахтар. Ол туохтан тутулуга суох. Куйаар ситимигэр холбоммокко сылдьаҥын тута тылбаастыыр. Ол төрүллэһэ дьаатыччы. Ити онно тиийиэхтээх. Чочуйууга үн көмөлөһүөхтээх. Ити холобура корпуска олороллор хөп. Ити атын улахан омуктар. Төһөннөр элбэх тыл баар болду хоччонно интернет киирдэ хоччонно үчүгэй. Интернетке холобура миллиард бу тыл туттууну хомуйдахтарына бу массыына бэйэтэ маннык хөптөөх этиилэри тыллары талан ылан бу программаҕа туох сорудаҕа биэрбиккинэн талан ылар. Оны үлэлээн киирэн барыахтаах. Ити буоллаҕына итинник ньыма баар. Корпуска тирэҕирэн ити араас программалар оҥоруу. Биһи тылбыт аҕыйах буоллаа. Биһини буола билиҥҥитэ корпуспут суох, ол иһин хаҥа корпус дьоҥорон эрэбит. Быйылгыттан хаҕалаан. Итиннэ буоллаҕа биһиги бу гуманитарнай чинчийии үстүүтүн кытта бииргэ үлэлиибит. Уонна ити библиотекабытын кытта бииргэ үлэлиибит. Тоҕо библиотекаҕа кинигэ бөҕөтө. Ол дьэ биһиги ирдиир көрүҥмүтүнэн киириэхтээхтэр тиэкистэр. Аны чэ туохха киириэххэ сыыппара эйгэтэ диэбиккэ дылы оҕо оҕону иитиигэ хэп. Сорох төрөппүт ити өйдөөбөт тоҕус диэн этэллэр эмиэ бу оҕону ийэ тылыгар иитиитэ туох үчүгэйдээҕин дьон ити өйдөөбөт тоҕом нууччалыы биллин да Россия олорбут быһыытынан нууччалыы биллин уонна диэн баран нуучча саатыгар биэрээбиэллэр буолла оҕолору көрдөрөн туран нууччалыы буолан киирэн баран буллаа дии Итиннэ дьэ туох көдьүүстээҕинэн учуонай киһи быһыытынан бастакыта икки үсүһэ диэн этэн биэр. Итини мин төһө кыалларынан судургутук уонна чуолкайдык тиэрдэ сатыым көрөөччүлэргэ. Бастакытынан туох диэн өйдүөхтээх төрөппүт бу ийэ тыл хүдү күүс диэн. Киһини киһи оҥорор күүс диэн өйдүөхтээх. Ити күүһү баһылаабыт киһи ханна даҕаны ыһырыттар өлөн охтон биэрбэт. Ити бастакыта. Иккиһинэн буоллаҕына бу ийэ тыл бигэ тирэх диэн. Ол аата оҕо мин диэнэ тылы кытта олоҕурар. Мин диэн ити туга этэбин? Самоидентификация, национальная идентичность диэн ити терминнэр бааллар да. Итинтитэ олоҕуруохтаах. Тылы кытта тэҥҥэ. Тоойдохха тыл бу эн өйгүн кытта быһаччы этимнээх. Ханнык тылына хаҥараҕынан хоннук курдук толкуйдаан бараҕын. Дьон били оҕо буккуллан хаалар булла. Мин сахабын дуу, дуу нууччабын дуу диэн билигин билбэт оҕолор бааллар. Нууччалыы тыллаахтар уонна нууччабын дии сананаллар, саха оҕолоро. Онтон кинилэри Москваҕа тиийдэхтэрэ биирдэтиэхтэрэ. Эн атын дьүһүннээххин бу диэн курдук. Хэп ити иккис. Уонна буоллаҕына туох диэн ити тоҕо бигэ тирэхтиибини ийэ тылы киһи араас дойдуга бардаҕына эҥин итини өйдүүр. Бу мин хаха омук сорҕото сылдьар эппин диэн. Мин кэннибэр омугум күлүгэ диэн. Ити тээччилэр де. Онон буоллаҕына ханна да ыһырыттын, холобур армия да ыһырыттын, ыраах эргэ үөрэнэ да бардын, курук өйөбүл тирэх буолар. Онон ити бигэ тирэх диибин. Уонна үсүһүнэн бу ийэ тыл үтүө эмчит диибин. Эмтиир аналлаах. Биллибэтинэн, көстүбэтинэн. Холобура, ийэ тылын ис-иһиттэн билэр киһиэхэ үрдүкү күүс көмөлөһөр. Уонна өбүгэлэрэ көмөлөһөллөр. Итини баар хорохтор атын эйгэҕэ халыйда диэхтэрэ. Ол гынан баран ити баар. Ити олох чуолкай көстөр. Ол онон буоллаҕына киһи уйулҕата бөҕөргүүр. Ханаата сааһыланар. Уонна доруобуйата эмиэ көнөр. Ити үһүс баатык дьэ уу хахалы этэн кэбистиҥ де. Үһүс тирэҕим. Ба тирэхтэри. Уонна буоллаҕына төрдүс тирэх бу ийэ тыл хайдыы аартыга буолар диэн. Хайдар кыах диибин. Ону туохха көрөбүтүй? Холобура бу оҕо дьиҥэр кыаҕа диэн муҥура суох. Ону төрөппүт өскөлүү өскөтүн кинини нууччалыы үөрэттэҕинэ, бу оҕо кыаҕын хайах суут аҥаарын суох гынан кэбиһэр. Ити аата туга тэбиний диye. Холобура бу оҕоттон баҕар улахан учуонай тахсыан сөп. Биллэр көстөр суруналыыс тахсыан сөп этэ. Суруйааччы тахсыан сөп этэ. Артыыс тахсыан сөп этэ. Баҕар бэлиитик да тахсыан сөп этэ. Ону халыпка хайа биэрди. Ону буолла биһи нууччалыы иитэммит арадьытабыт уонна били өбүгэтиттэн кэлбит күүһүн быһан кэбиһэбит. Оччотугар буолла ити элбэх баҕаны эппитим курдук Хүтэрэр оҕо. Хитэри туһаммат. Аны мин итиннэ эбии били хоруйан инник вопрос каверзный вопрос диэки ылыытабын. Туох тиһаныыллара этэллэр дьоннор. Бу оҕом хахалыы биллэҕинэ нууччалыы үөрэппэтэхпинэ дьэ эрэйдэниэ бэйэтин тылын нууччалыы кыайан кэпсэтиэ суоҕа быһаарсыа суоҕа диэн өйдөбүл бар. Аны бу яҕа инник диэн деген сыыһа буолла. Ити олох сыыһа өйдөбүл ити буоллаҕына Биоһуну салтуон сылларга инник кыһалҕа баар этэ. Тыа дьоно наар хахалыы эрэ хаҥарар, уонна киин сиргэ бардаҕына хитэ быһаарсыбат этэ. Барьердаах Онто буоллаҕына били олорор этэ бу төбөтүгэр. Оҕобун дьэ үчүгэйдик үөрэхтээх оҥоруохтаахпын диэн, онно нуучча тылынан барар ордук эбит дии саныыр. Итинник курдук ити стереотип нууччалыы эттэххэ, стереотип олохсуйан хаалбыт. Ордук ити тыа иһигэр Инньэ гынан бу манна көһөн кэлэн баран, Дьокуускайга көһөн кэлэн баран ити үксүгэр көрдөххө, тыаттан кэлбит төрөппүттэр оҕолорун нууччалыы хаҥардаһаллар. Итинник көстүү баар. Онтон маннык диэн өйдүөхтээх бу Дьокуускайга олорор киһи оҕоҥ хим биир ханна да барбат нууччалыы билиэҕэ диэн. Тоҕо эйгэтэ нууччалыы хүннүнэн Дьокуускай киэнэ. Ол иһин мин уруккаттан маннык көрүүлээхпин. Ордук ити улуус кииннэригэр нууччалыы тыллаах нэһилиэнньэ баар киинигэр киһи оҕотун хахалыытын күүһүрдүөхтээх. Хахалыытын күүһүрдүөхтээх. Оччоҕо били ыйааһын бэскитэ диэн баар дии. Иккиэннэрин тэҥҥэ дьэ тутаҕын. Хахалыыгын күүһүртэххинэ биирдэ маны тэҥнэһэр. То есть нууччалыын куруук баһыйа турар. Нууччалыыта баһыйа турар. Онон бу куоракка ордук ити итиннэ болҕомто ууруохтаахпыт диэн Уонна ийэ аҕа диэнтэн хаҕалаан олох бу дьиэ иһигэр дьиэ кэргэҥҥэ бу оҕону күүскэ иитиэхтээхпит диэн Ийэ тыл дьиэ кэргэҥҥэ уйаланар дии. Оннук аха. Эти тылбыт чөл хаалар туһатыгар эмиэ би терминнэр диэн вопроска кэпсэтиэх маарын ол курдук күннэтэ дьараас термин буоҕата киирэ туа биир журналистар эмиэ бэйэбит бөлөхтөрүнэммит бу тылы ол частичная мобилизация диэн хайдах хахалыы хуруйабыт диэммит дьэ маны мөккүһэн ылабыт биир халыпка хороҕор кэлбэппит дьэ термиктэни бэрээдээктээһиҥҥэ туох үлэ барыахтаай Иннэ мин санаабар хитэ үлэлээбэппит быһа. Тиннэ билиҥҥитэ биһиги үрүө тарааһа сылдьабыт. Ол иһин ити кыаллыбат дии Маны саалыахха эрэ наада. Оччоҕо кыаллыа этэ. Холобура ити бырабыыталыстыба иһинэн халалта итини арай күүскэ бэйэтин иитигэр киллэрэрэ буоллар, уонна ирдиирэ буоллар, ити биирэ сөп. Иккиһинэн буоллаҕына бу дьиҥэр дьарыктанан баҕалаах дьон баар. Учуонайдар бааллар, суруналыыстар бааллар, баҕалаах дьон баар. Итилэр күүстэрин түмэн биһиги тылдьыттары оҥоруохтаахпыт. Термин тылдьыттарын сөп. Ол термин тылдьыттарын оҥорорго анал идэлээх дьон наада. Ким барыта онно кыайан үлэлэспэтэ буолуо дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, бу термини оҥоруу бэйэтэ эмиэ билим халаата сылдьар. Бу тастан киирбит киһи ону билбэт да буолуон сөп, хитэ өйдөөбөт да буолуон сөп. Онон анал идэлээхтэр дьарыктаныахтаахтар тылдьыты оҥорорго. Уонна тута биллэн турар бигэргэтэллэр, учуонай эбиэккэ дуу, атын ханнык эрэ хамыыһыйаҕа дуу, бигэргэтэн баран дьоҥҥо бэчээттээн таһаараллар. Дьону тарҕатыыга күүскэ бу туох үлэлиэхтээх? Бэчээт үлэлиэхтээх, телевидение үлэлиэхтээх, радио үлэлиэхтээх. Уонна дьоҥҥо тиэрдиэхтээхпит итинник гынан. Онон буола итиннэ туох диэн баар? Тиһик тахсан кэлэр. Билим, үөрэх, түмэттэн. Ити үс күүһү биһи тэҥҥэ тута сылдьыахтаахпыт. Түмэт диэн ити уопсастыбаны этэбин, дьону эргини. Билим диэн ити өйдүүбүт, наукабытын этэбит, ону үөрэх диэн. Тиннэ биһиэхэ үөрэхпит көтөн аалар хороҕор. Били термини үөрэх нөҥүө киллэрэҕинэ дьиҥэр оскуола нөҥүө. Оскуола бу кинигэлэрин нөҥүө онтубут хороҕор ите кыаллыбат. Итини хитэри хайдары болҕомтоҕо ылбаккабыт. Бу оҕолорго холобура туох баар буолуохтаах. Тыл дьытыгын баар буолуохтаах. Холобура бу ханнык эрэ хайысханы үөрэттэ, туолуур эргени холобура. Тыл дьыттаах буолуохтаах, кыракый хахалыы. Ахсаан үөрэҕин үөрэттэ, тыл дьыт баар буолуохтаах. Музыканы үөрэттэ, тыл дьыт баар буолуохтаах. Ити курдук кыралаан биһи өтөн киирэниэхтээх. Ити үөрэххэ арый ити хаалан хаалабыт диэтинэ. Билигин оскуолаҕа сахалыы үөрэтэргэ диэххэ буолла. Туох кыһалҕа баарый? Ити наука оҥорбутун киллэрэ охсон испэппит дуу, кинигэлэрбит бытааннык тахсаллар дуу, эбэтэр үрэх чаһа эмиэ аҕайыыр диэн эмиэ кыһалҕа баар дииллэр. Иннэ туох үөрэтэргэ туох кыһалҕа баар? Сөп. Билигин балаһыанньабыт олох уларыйда. 10 сыллааҕыта курдук буолбатах. Куһаҕан өттө да үчүгэй. Оҕо үксэ куйаар ситимигэр олорор. Туох баар билиитин-көрүүтүн онтон хомсо олорор. Интернеттэ. Ол сомсоро үксэ нууччалыы болар. Хэп иннигинэн гынан буоллаҕына бу оҕо дьиэтигэр олорон эрэн билиини хүннүнэн нууччалыы ылынар буолла, хахалыыта олох мөлтөөн хаалла. Онон билигин ити тахсыбыт кинигэлэри өйдөөбөт даҕаны тылын сорох оҕо. Ааҕар уонна өйдөөбөт. Бу биһи күннэтэ туттар сылдьар тылбытын өйдөнөр тыллары ити өйдөөбөт буолла. Итинник кыһалҕа тирээн таҕыста. Ити били учебниктар наһаа ыарахан буоллулар, өйдөөбөт буоллулар Итинтэн эмиэ төрүттээх. Итини этэллэр. Итиннэ буоллаҕына туох диэн, ол иһин биһиги маннык көрүөхтээхпит. Үөрэнээччи урукку курдук сүнньүнэн биир буолбатах. Үөрэнээччилэр хайдан хааллылар. Ким эрэ тылын билэр диэн, ким эрэ тылын ситэри билбэт диэн, ким эрэ тылын олох билбэт диэн. Ол аата араҥалаан үөрэтии наада курдук буолла билигин. Омугу үөрэтэр курдук методика киирэн биэриэхтээх. Хаха оҕотун үөрэтэргэ. Холобура бу оскуолаҕа кэллэ. Кини билбэт. Ол гынан баран үчүгэйдик хаҥарбат. Тоҕо диэтэххэ төрөппүттэрэ хахалыы кылааска киллэрэбит дииллэр, ол гынан баран нууччалыы уһуйааҥҥа сылдьыбыт оҕону аҕалаллар. Бу кыайан хаҥарбат, күннээҕи олоҕор туттубат оҕону. Оннук аа. Оччотугар бу учууталга олус уустук буолар. Бу билэр оҕолорор, бу билбэт оҕолорор. Кини хадди үөрэтэрий? Биир материалы биэрэр кыаҕа суох. Биир учуобунньугунан үөрэтэр кыаҕа суох. Ол иһин кэлиҥҥи кэмҥэ туох диэн кэпсэтии барар буолла. Таһымнаан үөрэтиэҕиҥ диэн. Биһи холобура университекка таһымнаан үөрэтэбит. Холобура бу нуучча оҕолоругар олох атын методик. Холобура ити ол Чукотка оҕолоругар диэн Холобура хагалыыр бөлөх диэн бар. Начинающий диэн разговорный якутский. Диэҥҥэ буоллаҕына биһиги холобура омук оҕолорун үөрэтэбит буоллаҕа дии. Ол туспа методикалаах. Аны буоллаҕына хороҕор нуучча оскуолаларыгар үөрэммит саха оҕолоро кэлээччилэр. Олор хаҥараллар, ол гынан баран кыайан суруйбаттар. Олорго эмиэ туспа методика наада. Аны саха оскуолатын бүтэрбит оҕоҥ бэлэмнээх кэлэр. Литератураны үөрэппит, билэр, хааскы кэми аахпыт. Ол оҕоҥ билиитин таһыматын. Онон биһиги үс бөлөххө арааран үөрэтэр этибит. Билигин да ол Оскуолаҕа эмиэ оннук курдук наада дии. Оскуолаҕа оннук курдук кырата иккигэ араарыахха наада курдук. Икки бөлөххө. Бу хахалы үчүгдүк билэр, уонна хитэри билбэт диэн курдук. Оттон сахалыы эйгэ кырыы турар диэн ити кэпсэтин аһардыбыт. Оҕо интернеттэн, куйаар ситимиттэн информация бөҕөнү ылар. Дьэ, бу эйгэни кэҥэтэргэ хайдах уонна ким үлэлэһиэхтээҕий? Туох диэххиний? Бу эйгэни кэҥэтэргэ, биллэн турар, тыл бэлиитикэтэ баар буолуохтаах. Тыл бэлиитикэтэ диэн эмбэккэ диэн өйдүүгүн, тугу этэрбин. Улаата үөһэттэн баар буолуохтаах хамсааһын, күүстээх хамсааһын. Судаарыстыба өттүттэн. Судаарыстыба өттүттэн диэн этэбин, үөһэттэн диэн. Ити тылы хайыннарыы хаһан баҕарар үбүлээһини кытта ситимнээх. Ону тоҕо эрэ баччааҥҥа диэри биһиги наар бу сүрэхтэрин баҕатынан үлэлии сылдьар дьоҥҥо үктэрэн кэллибит ити кыһалҕаны. Общественниктарга. Общественниктарга. Эбэтэр учуонайдарга. Буор босхо үлэлиир дьоҥҥо. Тыл кинилэр хайыннардыннар диэн курдук. Тылга хаччы наада тоһуохтан, үбүлүүн наада тоһуохтан. Дьэ бу кэлиҥҥи кэмҥэ итини өйдөөн, биһиги бу халалтабыт өйдөөн, ити программа үлэлээн эрэр. Бу художественнай уонна дьиҥ билиниллибит тыллар диэн олору харыстыыр уонна хайыннарар программа бар диэн. Иккитинчэ сүүрбэтиэс сылга диэри үлэлиэхтээх. Ол онно үп көрүлүннэ холобура быйыл. Итинник курдук күүстээх үбүлээһин эрэ баар буоллаҕына тыл сайдар. Холобурга Татарстаны ылан көрүөҕүҥ. 2030 сылга диэри кинилэр миллиардтан тахса үбү көрөн олороллор. Ол барылларыгар, тосхоллоругар көрүллэн олорор. Тэҥнээн көрүҥҥүтүй бу миллиард туу биһиэхэ уонунан мөлүйүөн көрүлүннэҕинэ үөрэбит. Биллэн турар, биһиги кинилэртэн ыраахпыт. Гынан баран ити хаҕалааһын баар үчүгэй диэн. Онон биһиги Ил Дархаммытыгар эрэнэбит, бырабыылыстыбаҕа эрэнэбит, Ил Түмэҥҥэ эрэнэбит, үөһэттэн күүстээх бэлиитикэ барыа диэммит. Үөһэттэн күүстээх бэлиитикэ диэтиҥ дии. Ити биир эрэ. Ханнык? Ити ити биир эрэ таһым эттим. Ити хайдах гынан кэҥэтэбит диэҥҥэ. Иккис буоллаҕына ити ахтан аһардыбыт түмэт үлэһиттэрэ. Уопсастыба. Бу сүрүннүүр лидердээх буолар уопсастыба араас хайысха дии. Олор күүстэрин биһи туһаныахтаахпыт. Холобура төрөппүттэр түмсүүлэрэ буолун, аҕалар түмсүүлэрэ буолун, ийэлэр түмсүүлэрэ, бу биир дойдулаахтар түмсүүлэрэ, култуура эйгэтин түмсүүтэ. Итинник курдук араас хайысхаҕа барытыгар итинник үлэлии сылдьар дьонноохпут, күскэ үлэлии сылдьар дьонноохпут. Олорго тирэҕириэхтээхпит уонна олору өйүөхтээхпит дии саныыбын. Итинник тирэх буолар дьон. Хороҕор биһиэхэ буоллаҕына туох оҕус баар, били үрдүттэн оҕус сыһыан эмиэ баар. Манан оҥоруохтааххыт диэн ханнары ыытан кэбиһэллэр. Олор буоллаҕа отчуокка киллэриэхтэрэ, үчүгэй бааты отчуоттуохтара, ол гынан үлэтэ тиийиэ суоҕа этэрэ. Онон дьиҥ чахчы били баҕаран туран үлэлии сылдьар дьону өйүөхтээхпит диэн. Аны ча бастакы уочарат диэххэ ханнык хайысхаларга болҕомто уурабытый? Чээн ити импровизация диэтиҥ араас булла хайысха. Хайысха элбэх. Тыыннаах хайысха ханнык дьаныгын? Чэ ол мультиктары оҥорон хахалы оҥоруохха элбэҕэ диэн баар. Үүнэр көлүнээх туһаайан. Оскуолаҕа эттиҥ дии үөрэтии программатын. Эн санааҕар бастакы уочарат инники күөҥҥэ турар ханнык хайысханы этэҕин? Мин итиннэ мантан хаалдым. Били мааҕын этэн аһарбытым туттулук истиили үөрэтэбин диэн. Ол оннук биһиэхэ биэс туттулук истиил баар. Баарым баар. Ол гынан баран хитирэ хайдыбатахтар орох истииллэрбит. Ол ханныктары диир буоллахха дьыала истиилэ бар. Уонна билим истиилэ. Ити хайдыбакка тураллар. Ол аата ити өттүгэр болҕомтобутун ыытыахтаахпыт. Дьыала истиилигэр туох хайдыбатый диир буоллахха тылбаас сайдыбат. Дьыала истиилигэр. Тута тылбаас баар буолуохтаах. Мунньахха киирэн баран эн холкуту хахалыы аҥарыахтааххын. Ону тылбаасчыт баһаалыста тылбаастаан иһиэхтээх. Итинник баар буолуохтаах диэн көрөбүн. Атын мунньахтар үксүн нууччалыы бараллар диэн этэллэр. Ол иһин ону таҕыммыт. Хахалы хайа хаҥарарга ол кулгаахтарга наушник кэтэн баран тылбаасты истэ олорохтаахтарбын нуучча нууччалыы хахалы билбэт дьоннор буоллаҕа. Оннук. Ити улахан дьайыылаах буолуо этэ. Холобура, хаха киһитэ хахалыы ханаатын сайа этэр ньымата хаха тыла буоллаҕа. Оннук. Нууччалыы холобура этээри гыннаҕына баҕар этиэхтээҕин биоһон эрэ бырыһыанын тиэрдиди нууччалыы этэригэр. Оннук баар. Ол иһин ити тыллар тэҥ таһымнаах буолуохтаахтар. Ол курдук эмиэ дьон быраабын итинник тэҥҥэ тутуохтаахпыт. Киһи бырааба диэн эмиэ баар дии. Төрүт сокуонунан көрүллэр. Уонна буоллаҕына туох диэн көрөбүн. Ити тэрилтэлэргэ хите өйдөөбөттөр продукцияны оҥорон таһаарар тэрилтэлэр этэбин. Нууччалыы таһаараллар. Сорат диэн хоруйбут буолаллар. Эбэтэр слив киҥин дииллэр. Ити бэйэлээх бэйэбит дойдубутугар олороммут, бэйэбит оҥорон таһаарарбытын биир эрэ тылынан суруйааччыбыт. Ити буоллаҕына дьиҥэр наһаа улахан суолталаах. Холобура күннэтэ биһиги тугу эрэ атыылаһабыт дии, ыччат эмиэ атыылаһар. Холобура өскөтүн биһиги сливки диэни били бырыһыаныттан көрөммүт чочугай диэтэхпитинэ. Ыччат билиэти буоллаҕа дии. Бу чочугай хас эрэ бырыһыаннаах чочугай эбит, төһө эрэ бырыһыантан сүөгэй эбит иҥин диэн курдук. Бу буоллаҕына сорот буолбатах, суорат эбит диэн. Бу творог буолбатах, творогту. Иэдьэгэй эбит диэн. Итинник курдук ити күстээх баадьыылаах буолуохтаах. Этэ. Ити баар диэн көрөбүн. Аны туран ити куйаар ситими маарын ахтан аһарбыппыт. Итиннэ оҕоҕо аналлаах били материал элбиэхтээх. Туох да хара баһаам оҕо киинэтэ, оҕо ырыата, ойуулуктар, ойуулук диэн ити мультфильм этэбин. Компьютер программалара ити атын омук тылыгар бааллар де. Эн холобура ааҥыл тылын үөрэ-көтө үөрэтэҕин. Араас онно оонньуу да баар, били ыйынньыктар да бааллар, барыта баар. Биһиэхэ буоллаҕына дьэ бу кэлиҥҥи кэмҥэ кыралаан хамсаныы тахсан эрэр. Ити тосхолу кытта иһитимнээхтиибин. Тоойдохо кыралаан да буолар үп көрүлүннэ ити итиннэ ити ыалга. Онон мантанья ити ойуулуктар элбээтэхтэринэ элбэх оҕону аралдьытар, үөрэтэр, иитэр анал программалар баар буоллахтарына мин аныахпар ыччат сыыйа төннүө этэ кыралаан да буоллар. Ол аата эн кэскили бу кэлэр сыллары этэҥҥэ үчүгэй диэн көрөҕүн да. Билигин хайда эрэ туох баар аллараа түһэн эрэбит, тылбыт эйгэтэ кыараан иһэр. Дьэ онтон үчүгэй буолуохпут, өрө тахсыахпыт, сахалыы ыччат оҕо хаҥарар, үөрэтэр, билэр буолуо диэн эрэллээххин. Мин эрэллээхпин. Тоҕо диэ? Тоҕо диэтэххэ үөрэх тэрилтэтигэр үлэлии сылдьабын сөп. Ол онно ыччаты көрөбүн. Бу идэлээхтэри бэлэмниибит. Онно тобуллаах спа толкуйдаах ыччат баар. Олох тылбытын биһи хайдары гынаммыт син биир өрө таһаарыахтаахпыт, сайыннарыахтаахпыт диэн өйдөбүллээх оҕолор кэлэллэр. Мин олору көрдөхпүнэ хүргэм көтөҕүллэр. Ол аата инникилээх эппиттэн көрөбүн. Биһигинэн кэлэн бүтэн хаалбат эбит. Өссө салгыы бу тылы туруорсар дьон, тылы хайыннарар дьон баар буолсу диэн көрөбүн. Ол иһин тэтэбин. Ол гынан баран тулабын көрдөхпүнэ хороҕор ханаам түһэр түгэннэр эмиэ баар. Кыра оҕолор нуччалыы чобугураайар буолаллар. Ити оҕолору дьэ хайдах гынан биһиги хахатытабыт, хаха киһитин курдук иитэн таһаарабыт диэн улахан сыал-сорук турар. Ол онно дьэ бары тэҥҥэ үлэлиэхтээхпит, төрөппүттэн хаалан. Николай Григорьевич, үчүгэй баатык ханаан хайаатын кэпсээтиҥ. Аны дьэ көрөөччүлэрбитигэр уонна ааҕааччыларбытыгар дьэ баҕана быһыытынан түмүккэ тугу этиэҥ этэй? Оҕоҕутугар эппитим курдук ийэ тылы иҥэриҥ. Оччоҕо бу киһи киһи буолан килбэйиэ, аха буолан хандаарыа диэн этэбин. Уонна биллэн турар билигин балачча уустук кэмҥэ олоробут. Онон бу биир дойдулаахтарбар барыларыгар тулууру, дьулууру уонна дьаныары баҕарабын. Ити барыта биһигини күүһүрдүөхтээх, санаабытын өрө көтөҕүөхтээх. Дьон санаатыттан турар дьиҥэр бу дойду күүһэ. Биһи түмсүүлээх буоллахпытына, бары биири саныыр буоллахпытына, биһиги бу үлэлии-хамсыы сылдьарбыт сөп диэн, тугу гынарбыт сөп диэн көрөр буоллахпытына эрэ, дойдубут инникилээх, кэскиллээх буолуо. Онтон үрүө-тараа дьэ ону-маны туойа сылдьар буоллахпытына, бу тус дойдубутун киттитэр, хараардар буоллахпытына, ити таҥнары түһүү. Оттон таҥнары түһүү хаһан баҕарар үчүгэйгэ тиэппэт. Ити таҥнарыахсыт тыл диэн тылбыт тылын олоҕо таҥнары диэн. Таҥнары тардаһар дьон ити таҥнарыахсыт буолан хаалаллар бүтэһигэр. Дойдуларын бу иннин көрбөт, көмүскээбэт, ол оннугар таҥнарытын хараарда, хамбаттыы илдьэр дьон буолан хаалаллар. Гаврил Григорьевич кэлэн ыалдьыттаабыккар улахан махтал, эйиэхэ үлэҕэр, үөрэххэр диэбиккэр үөрэтэргэр үрдүк ситиһиилэри. Махтал.